mwachidule amalawi anzanga, ine masanano ndayima pamaso panu anzanga media ndikupita mwa inu dziko lonse, osangoti ngati president wa UTM kapena abambo ana atatu, koma monga mmodzi wa iwo amene ndagwirapo ntchito dziko lino koposera zaka 20 ndi kuthandizira kupeza ndondomeko zoyendetsera dziko la Malawi, komanso monga amene ndagwirapo mu ntchito za chuma za dziko lino kwa zaka zoposa 25, komanso monga mmodzi mwa iwo amene akhudzidwa kwambiri ndi kukwezedwa mitengo kwa mafees a mayunivesiti athu. Sinkhani ya ma school fees okha ku mayunivesiti, koma ndi nkhani ya tsogolo la dziko lino. Tikuyang'ana kwambiri zana makamaka iwo amene anabadwira mabanja ochepekedwa, kuti kodi masomphenya awo kukwanitsidwa ndi mafees amenewo. Tikukambitsana kuti kodi maphunziro apamwamba dziko lino angokhala kwa iwo okha amene ana awo akuchokera mabanja ochita bwino. UTM ikutsutsana kwathunthu ndi ganizo la boma losoweka chikondi lokweza mafees ku mayunivesiti athu aboma kuchokera pa 600,000 kufika pa 1.3 million kwacha academic iliyonse. Ganizo limeneli ndilo lakwika, losamvetsetseka, komanso sanaliganize bwino. Ndi ganizo limene lizunze kwambiri amalawi ambiri a dziko lino. Amalawi anzanga, mukayang'ana mbuyomu mayunivesiti athu aboma anali malo amene ana onse amakhala ofanana. Kaya mwana amene wabadwira ku Chididi, ku Nthalire, pa Msaka Mbewa, kaya mwanayo anali wa Mulimi, kaya mwanayo anali wa Venda wa Patsoka Market, kaya mwanayo anali wa Namwino wa Queens, kaya mwanayo anali wa police officer, kaya anali wa msilikali, kaya anali mwana wa nduna, kaya mwana wa president. Chifukwa choti mayunivesiti athu anapereka malo ofanana ogona anawa, aliyense apatsidwa chakudya, anawa amangooneka ngati chimodzimodzi, anda amapikisana kungoyang'anira kulimbika kwa mwana ndi nzeru zake. Maphunziro mbuyo monsemu unali ulalo, chinthu chimene chidapanga anthu ambiri amene anabadwira mabanja ochepekedwa polimbika sukulu yawo athe kusunthika moyo wawo ndikukhala wabwino. Lero ali ku Capitol Hill, ena iwo ali mabanki, ena iwo ali kumayiko akunja a dziko lino, chifukwa maphunziro apamwamba aku Kachenjede adawathandiza kuwapatsa danga lakuti akhoza kupanga zonsezo. Maphunziro aku Kadaulo amangodalira kulimbikira kwa munthu, osati chifukwa choti iwe kono ndi olemera akwanitsa kulipira, kapena uli ndi azibale amene akwanitse kulipirira, koma ndi maphunziro okhawo, chifukwa kuti mwana aliyense apatsidwa danga. Maphunziro ana dziko lonse amatha kupeza mwayi kupita ku yunivesiti, koma lero kukhala mavuto aakulu. Ana ambiri sakwanitsa kumalipira 1.3 million kwacha pa chaka chilichonse chimaphunziro awo. Amalawi anzanga, ndikukumbutseninso kuti ndi DPP yomwe itu mu 2014 idasintha kotheratu ndondomeko zoyendetsera maphunziro apamwamba dziko lino, pamene adanena kuti akuyambira pano anawa
azikazisakira okha kugona, anawa azizipezera okha zakudya. Lero ana aja amakazisakira okha kugona, amazipezera okha zakudya. Ana aja anasiyidwa pa okha, makolo akuzunzika kuti apeze tindalama mwezi ndi mwezi toti anawo adzitha mapeza kugona tsiku ndi tsiku kuti anawo adzipeza chakudya. Mukapita ku Chasa College lero, mukapita ku Pole, chakudya mbale ya nsima nyemba ili pa 2000 kwacha kuti adye mwana. 2000 kwacha mamawo masana, 2000 kwacha madzulo, ndi 1000 kwacha mwina kachigumu ndipo mwina kake, 5000 kwacha mwana aliyense tsiku ndi tsiku kuti akhale ku university. Marumu ambiri ogona tinakapanga check mitengo yake, ena malipira 150,000 kwacha pa mwezi, ena 160, ena afika pana 200-300,000 kwacha pa mwezi, ena amangopeza pongo ziponya kuti angokhala osakhala bwino. Mukawerengera mwana wa university panova akumafunika pafupifupi 2.4 million kwacha kuti azidya tsiku ndi tsiku, adzigona ndipo kumaliza chaka cha maphunziro ake. Imeneyi ndiye DPP ya 2014. Lero DPP yabweranso ikuti yayi tinaiwala kupanga china, tifuna kuti kweze mitengo ya fees, kupanga double from 600,000 kwacha kufika 1.3 million kwacha. Ndiye mukatenga 1.3 million kwacha plus the 2.6 million kwacha inaija, mupeze pafupi 4 million kwacha. Ndi imene ikufunika mwana aliyense kuti akhale ku university yathu ya boma dziko lino. Funso kumati kodi 4 million kwacha angakwanitse ndani? Moti kunena zoona kuti mulimi wa kunthalire, wa kumsakambewu, wa kuchidindi, zoona ali amenewo angamakwanitsa anawo kuwayika ku university ya Malawi ya boma 4 million kwacha pachaka. Moti kunena zoona kuti mavenda akutsoka market, akulimbe market, akumzuzu main market, moti kunena zoona kuti mavenda amene ajawo azitulutsa 4 million kwacha kwa mwana aliyense amene watumize ku university iliyonse ya Malawi ya boma. Aziphunzitsi kudziwa masalale yawo amandenda amosapita 150,000 kwacha. Moti kunena zoona kuti aziphunzitsi azipeza 4 million kwacha kali ndana awiri atatu kuti anaja akwanitse kwasunga kukhala ma public universities. Manesi apa Kamuzu Hospital masalale yawo sakudutsa 150,000 kwacha. Tikunena zoona kuti manesiwa azitulutsa 4 million kwacha anawo onse akapita ma public university. Ma police officer kweli ya 30 kandi asilikali athu ma barracks anzathu amene amagwira ntchito mwa amwenye. Tikunena zoona kuti amene ajawo anawo angamalipirire 4 million kwacha kuma university athu a dziko lino. Anzathu a Capitol Hill amene akuvutika kulipira mapeyi akuluakulu 30% peyi, msonkho waukulu umene amadula. Komanso akapita kusika chilichonse ungagule iwo, khaugula mchere, khaugula sopo, khaugula shuga, mafuta ophikira, pali 17.5% tax wene pacha. Ndipo mwaladula zimene zichazana kuvutika kale ni misonkho. Mota anthu amene ajawo tikuti akwanitsa kupeza so 4 million yapadera yoti anawo apitire ma public universities. Ine nkatipe ndikuti aboma tundabodzi. Aboma sikuti zonse sakuzidziwa iya, akudziwa, but they don't care. Nchifukwa ikapitirirabe kuti tiyeni anthu anawo adzilipirabe mitengo imeneyo. Sakupanga care chifukwa chani. Ineyo ndikaunika kwambiri kuboma la Malawi pano, boma la DPP, zikundionekera kuti ndondomeko yaikulu imene akutsatira chuma ndiyo tikwezani, pemphani, kabwerekeni. Akati mafuta avuta, kwezani mtengo. Akati madzi, magetsi, Eskom, water sisi kuyenda, kwezani matariffs. Akati ya ndalama zaboma zachepa, kwezani misonkho.
akati ndalama zakunja zikusowa, pitani mukabwereke mukapembe. Anthu akufunika abwere kuchokera ku South Africa, abwere ku Malawi kuno kapempheni. Ndiye zikundionekera kuti ndondomeko ikulu ya chuma imene akuitsatira ndiyoti kwezani, pemphani, kabwerekeni. Ndondomeko imeneyi ndiye dziko lake sila Malawi, dziko loti anthu 7 mwa anthu 10 aliwonse 75% malinga ndi World Bank ali below the poverty line, amaonedwa kuti ndi anthu ochepekedwa. Anthu 9 mwa anthu 10 aliwonse 91% akusowa ntchito ndi malova, akusakasaka ntchito sakuzipeza. Minimum wage imene anthu akulandira dziko lino 100,000 kwacha. Komanso mukaliona dzikoli ambiri amachita kuti unskilled amene alibe kuthekera pa zinthu zina. Ndondomeko imeneyi yongoti kwezani fees zapo public university si ndondomeko ya nzeru. Ndondomeko zimenezi zimachitika m'mayiko ena, koma zimachitika m'mayiko amene chuma chawo chidakwera kale, kutero kuti ana awo aja akamaliza sukulu zimene anaziphunzira pa ngongole, akamaliza sukulu amapeza ntchito zolipirapo bwino, ndiye amamba ndikubweza ngongole zija. Komanso mayiko awo nkoti anthu ambiri ndikuti alikale ndi ukadaulo, pamene kwathu kuno zimene zonse zidakonzeke yayi. Komanso china choti kuchiunika kwambiri nchionera kuti dziko lino pakatipa kupatisa chaka chino tabwenika kwambiri ndalama za boma, ngongole za boma zafika 26 trillion. Ndalama zimenezi tikungobwerekeradi adzatibwezere ana omwewo. Komanso lero ndikuti yayi pambali kuti adzatibwezere ngongole zitikutengazi, ana wanso akhali ngongole zawo aliyense. Ndiye tikupanga mtundu wa anthu wamawa wa Malawi, dzikolo lili pa zingongole za nkhaninkhani, alini wakenso adzikola anthu akewo aliyense payekha ali ngongole za nkhaninkhani payekha. Uku sikukonza tsogolo la dziko lino, uku ndikuphwanya ufulu wa ana athu a dziko lino, kwaonongera ufulu wawo, ndikusawaganizira, ndikuwalakwira anawo. Chifukwa zooneka zake zoneneka zomveka nzonena kuti anawo ambiri iwo akadutsa masukulu amene wawo akamaliza ntchito akumakanika kuzipeza. Ambiri iwo ali masatifiketi angoyenda m'misewu pamene sangathe kupeza mwayi wa ntchito. Komanso ngakhale kwa iwo achitapo kamwayi kupeza mwayi wa ntchito, timalipiro tawo timakhala tochepa kwambiri malinga ndi pamene ayambira. Ndiye malo moti dziko lino liyambe kukonza tsogolo labwino la ana anthu ndi la dziko lino, ife tikuwaphera tsogolo lathu. Mamoti kene ndalama zathu kwambiri powathandiza anawa lidzakhale tsiku tsogolo labwino, ife tikuyika ndalama kwina anawa tikuwasiya kuti aliyense adzionere yekha. Olopa khomo mmatha kusankha kuna kuti tili ndi anawo oti apite ku sukulu, tiyamba tayimitsa kaye zogula galimoto, tisiya kaye zomanga nyumbazi, tisiya kaye zomapita m'maholiday odula, cholinga kandalamaka anawo aphunzire. Anawo akaphunzira adzatigwire dzanja pamawa. Pakhomo timatha kupanga maganizo a mtundu umenewu, koma sipo Malawi iyo likungoyang'ana zakuti mwana aliyense dziko lino shauri yake aliyense azionere payekha. Ndiye si nkhani ya school fees yokhatukamba pano, ndi nkhani ya umoyo wa anthu ndi tsogolo la dziko lino. Mukapita ku University ya Malawi, mukawatsetsereka kuchikanda, kukaona
timarumu timene anakugona ine ndinapitako tsiku lina tomvesa chisoni kwambiri tosakhala bwino ukalowa mkatimo anathitika anosati masewera ukayang'ana zakudya zimene anaja kudya tsiku lina wina anandiuza kuti ndilawe zakudya zake mpaka nachita kukana zikundiwaopsa zakudya zoti singathe kudya ndipo ena iwo kukhala kutali ndi masukulu awo mayendera malo atalatali zimene zikuyika chiopsezo chachikulu pa umoyo wa ana athu public universities mazosezi zinabwera ndi DPP. Amene akuvutika kwambiri ndi ana amene akuchoka mabanja okhanga lochepekidwerapo koma ukayang'ana ana anduna ana amabwana upeza na kuti iwo makolo awo akukwanitsa kona malo abwino kuwapasa zofunikira pamene ana ambiri ochuluka amene akuchoka banja ochuluka operewedwa akuvutika kwambiri. Mwachitsanzo ana ambiri amene akuchoka midzi ambiri a dziko lino, ana ambiri amene mwina iwo ngamasiye, ana ambiri amene ena iwo ndi anthu ogwira ntchito za m'munsi boma la Malawi amene tsogolo lawo lili pa chiopsezo kwambiri ndi maganizo amenewo. Komanso kungokumbutsana ndi DPP yomweyi imene inabweretsa kandi chainasautsa kwambiri ya quota system kasankhire kanthu kumangosankha amene mokondera amalawi anauti bwanji tilole mwana malingana ndi kuthekera kwake apeze mwayi popita ku university aboma. Komanso ndi DPP imene mukumbukira nthawi ya academic freedom imene DPP inachitika nthawi ya DPP ndipo amalawi anazikana nthawi imeneyi. Lero a DPP abweretsanso mavuto a fees za ma public university pozikweza kwambiri poti anthu sangathe kufikira. UTM ikuona kuti mwina ndi zinthu ziwiri kwenikweni zimene zikupangitsa DPP kupanga motere. Chinthu choyamba nchakuti mwina mwake DPP sinathe kumvetsetsa kufunikira kumaphunzira pamwamba m'dziko muno kapena dziko lapansi, kapena mwina a DPP-wa samalabadira zatsogolo la ana ochokera mabanja operewedwa. Chifukwa tikayang'ana maboma ena onse mbuyo mupata DPP amakhudzira kwambiri, samaona ngati kupereka ndalama mu public university ndi nkhani yongodya za lero yayi. Amayang'ana kuti ndi kusunga ndalama, ndi kuyika ndalama poti zichulukane ziberekane, investment. Chotero ukaphunzitsa dokotala, ukaphunzitsa munthu wadzopangapanga engineer, ukaphunzitsa munthu wa ukadaulo ma scientist, maziphunzitsi, manesi, anthu opangapanga zinthu ma innovators, tikakhala ndi anthu ambiri amene ajama luso siyanasiyana, dziko lipita patsogolo. Koma zikufunika tiyikemo ndalama kuti zimene zitheke. Ngati sitika ndalama zimene sizingatheke. Chotero DPP ukangati sikumvetsetsa zimenezi. Usachedwapa mafunso ena ake akuti dziko lino mwachitsanzo tili ndi awiri madokotala amati ma specialists amatenda mtima awiri enieni dziko lonse lino anthu 2 million anthu odziwa za matenda mtima awiri. N'chifukwa chake ena amati akadwala mumva athamangira kunja chifukwa kuti madokotala muno tilibe. Ndi timene tiphunzitse madokotala athu kuti anthu amenewa tikhale nawo. Statistic ina yomvetsa chisoni ndionera kuti ndi amalawi 7 mwa amalawi 100 aliwonse 7%, amalawi 7 mwa 100 aliwonse amene ali ndi ukadaulo, pamene amalawi ena onse alibe ukadaulo, unskilled, alibe ukadaulo. Ndi statistics yomvetsa chisoni chifukwa silingathe kulitukula dziko lathu ndi ma figures ngati amenewa. Ndiye mwa kuti boma liunike mozama lingatani
kuti ana ambiri a dziko lino akhale ndi ukadaulo ndi kuthekera kosiyanasiyana, boma liwika mafizi ku university amene ana sangathe ndi makolo awo sangathe kulipira. Mwamoti atsegule zikomo makoma a university, makoma a university kubwera ana ambiri kuti ana ambiri athandizike, boma sili kuchita motero. Komanso mukaona vision yathu ya Agenda 2063 ikulimbikitsa kwambiri kuti tiphunzitse Amalawi maluso osiyanasiyana ndi cholinga choti tikhale ndi anthu okuthekera kusiyanasiyana dziko lino, dziko lipite patsogolo. Zimenezo zikuona ngati sizikuchitika ndi nkhani imeneyi yokukweza mafizi. Mukayang'ana mayiko otizungulira ngati ku Botswana, Namibia, Zambia, Tanzania, Zimbabwe, konsekuko mayiko awo ika ndalama maphunziro monga amene apangira kuti pakhale maphunziro aulere aku secondary, anzathuwa apanga primary aulere, a secondary aulere, komanso university aulere. Zimenezo zimene tilipi imene upanga ngati anzathuwa. Mukapita ku Botswana apanga motero, ku Namibia apanga motero. Ife chotero tifuna tapemphe a DPP zinthu zitatu kuna zinayi. Chinthu choyamba nchonena kuti mafizi akwezawa Amalawi sangathe kukwanitsa. Choti tikapempha mafizi amenewa achotse, abwezeretse monga analili kale. Chachiwiri, zingathe kutheka bwanji tikapempha kuti unduna wa zachuma aunikenso mbajeti yawo. 11.8 trillion ya budget ya chaka chino ndi ndalama za nkhaninkhani. Akhoza kupeza mmene muja ma budget lines ena amene sali ofunikira kwambiri. Akhoza kuchepetsa mmene kuja ndalama zake ndi kupereka ndalamazo ku ma public universities. Nzotheka budget ya 11.8 trillion. Pereka chitsanzo kuti mukatengera budget ya ku State House, state residences, 85 billion kwachache. Akhoza kuichepetsa imeneyi. The highest budget ya state residences inali chaka chatha 88 billion kwacha. Mulamuliro wa President Chakwera. Koma tinkadziona President Chakwera mayenda. Tinkadziona President Chakwera mayita anthu mapita ku State House malolo makagayira ndalama. Anali pa campaign ndi zina zotero mune chifukwa kusection ndalama zambiri ngati zimenezi. Ife tinayesera kunena ngati UTM kutsutsana nawo ulamuliro wa Chakwera zina umachita ndi ndalama zimenezi. We hope tsiku lina audit ikazachitika tidzadziwa, forensic audit izachitika tidzadziwa kuzoona zenizeni ndalama ziyasina kugwira ntchito ya mtundu wanji. Komano tithokoze a President Mutharika tifuna kuti iwowa mukayang'anitsitsa sakuyenda mmene amayendera akakati a Chakwera ndazi zawo mbuyo. Ndikuona ngatinso ndi a President oyambirira amene sadayendepo chikhalire pampando samayenda akatatu achokapo nditapita ku private trip. Monga ena tonse timadziwira ngati munthu uli pa ntchito ngati wapita ku private trip umayenda ndalama zako. Ndiye kuti samakusana ntchito ndalama za boma umatha kupita mene ungathere ndalama zako. Ndiye a President Mutharika chikhalire pampando sayendepo samayenda. Ndiye 85 billion kwacha njachani kwa President samayenda. Ndalama zimene tikhoza kutsitsa nditu. Mukaona budget ya a vice president, a first vice president ili pa 10 billion kwacha. Budget ya second vice president ili pa 4 billion kwacha. Ine nkuona kwanga munthu amene akhala ngati budget ali pambuyo ndikuona ngati office ya State House, state residences or 20 billion kwacha. Double ndalama zimene amalira a first vice president double 20 billion kwacha njokwanira. Akhoza kuchotsako bwino 65 billion kwacha kuitumiza ma public universities. Mukapita ku office ya president na cabinet kuli 56 billion kwacha. Nakoso mmoja akuza kuchepetsa. Mwina kuchepetsa kumwena ngusiya ku 15 billion kwacha ngati ma office ena onsewa. Ndiye kuti tapeza kale 100 billion kwacha yoti tikhoza kuipititsa ma public universities. Unduna wa zachuma akhoza kuchita chimodzimodzi na budget lines ena onse kutsika monse apeza ndalama zonse zofunikira zakuti anawa tisabwezere mafizi ma public university. Izi ndi zimene timaitira kapa komo.
timaona kuti anawa aphunzire, tisiya kugula galimoto, tisiya kumanga nyumba, tisiya kupanga icho, tiyambe talimbana kaenda nawa aphunzire. Zimenezo azifana ndi zino mapanga, ndi zimene tikapempha boma kuti azipange zimenezo. Komanso chachitatu ndicho tikapempha kuti agwirane manja ndi anthu amati ma pension fund managers, anthu amene amayang'anira ndalama za pensions. Mwalamwa ndalama zimene zipita kukamangira mahotelo ndi zina zotero, akamangirenso malo ogona achinyamata athu ma public universities. Izi mayiko ena onse dziko lapansi akupanga, koma ife tikupanga at a very small space. Akhoza kupanga ma hostels abwino ma public universities onse pogwiritsa ntchito ndalama zimenezi, ana magona malo abwino, kukhala ndi malo abwino ogona. Chotero zimenezo ndi zimene tikapempha aboma kuti achite. Chotsirizira, ndalama zija akazipeza kosekuja, akaduladula kwina konse ndi kupeza ndalama zipitisa ma public university, zina mwa izo zipitenso kukathandizira nkhani ya zakudya ya achinyamata athu ma public university. Tikapanga choncho ndiye kuti ana athu akhala ndi tsogolo labwino. Chotero ife kupempha kwa ife kwa boma, chotenti asamalira nawo, tisapatse kuti azikokhala moyo pang'ongole, dziko pang'ongole, zinosamalira bwino, tathandizira nawa ndicho linga kuti maphunziro awo ayende bwino, tsogolo la dziko lino lidzakhale labwino. Ndikafika apa ndifuna ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chomvera mawu amene ife a UTM tinabwera nawo masanawo msimu kwambiri. Zikomo kwambiri bwana President chifukwa cha mfundo zanu maka kutsindika pa nkhani ya school fees. Nkhani imene ikusautsa kwambiri ngati panado mastolo mwakuyenda malonda kwambiri, makolo mitu sikugwira kukhanya kuganizira kuti fees ayendesa bwanji. Amayi ndi abambo pa nthawi ino ndilole kuti itane amene ali Director wa Ethics and Ideology UTM, komanso amene ali Presidential Running Mate, kuti atilankhule kwa mphindi 5. Zikomo kwambiri. Dr. Tumbuka. Zikomo kwambiri. First of all, I'd like to recognize and give respect to our President of UTM, Dr. Kabambe, and also the Treasurer General who is here, fellow directors who are here, the Director of Higher Education here in Student Affairs. I think our President has made our case very clear. In summary, he's saying that the UTM party has chosen to stand with the people. We as UTM, as mentioned by our President, have chosen to stand with our people, the people of Malawi, because we know the plight of the people of Malawi, what they're going through. In fact, we believe that this is very ironic. At a time when the ruling DPP party told all Malawians that they have introduced free secondary education, remove secondary, free education in Malawi. But now they are doubling the fees at higher education. These children who are paying double the fees in higher education are from the same parents. So in other words, it will be not very wrong to say, hypothetically, DPP is reversing its own policy of free education in Malawi. Hypothetically, DPP is shifting the cost from secondary spend of the same pocket of parents to higher education spend of the same pockets. It means the same DPP is penalizing the parents for enjoying free secondary education for a short time. It means DPP is taking Malawians as people who may not see this trick. Secondly, if you look at the fees of 1.3 million per student per year, it means now public universities or government universities are almost competing with private universities on fees. I was checking before coming here. Some of the programs, for example, education, the Bachelor's of Education and Arts, in private universities are around 1.5, 1.6 million. It's almost the same as government universities. It means government is abandoning its own universities. It also means that this government, as well put by our president, has no commitment to higher education. Yet they tell us they want to push agenda of mining, industrialization. How will they implement industrialization that people who are trained at higher level of education?
as our president put it very well, this policy is creating elitism. It means that people who have come from rural places were put by our president, from Maningunde, Ntalile, they have no chance to break out of poverty to go into higher spaces. Most of us you see in these neckties came from poor rural villages. I always tell the story of me waking up at 2 a.m. to draw water from rivers. But my hope was through education, I'll break through the barriers of poverty. And that happened. Today, that hope has been taken away by raising these fees by double. It means this is killing the very desire of education in our young people. Because they know they will pay, as well put by our president here, 4-6 million only to be poor again, because we know they stay home for 4 years without a job. In the past, we knew once from that paper, that degree, within 6 months, poverty is taken away. And finally, I want to take us all back 25 years ago, in the year 2001, when the late Dr. Matthew Chikaunda was Minister of Finance. He introduced what he called cost-sharing policy, and they raised UDF government fees from 1,500 kwacha to 46,000 kwacha, 3,000% fee hike. And this is a personal anecdote, because I was president of Students' Union and led the fight for that fees, and we wrote a petition which I personally handed over to President Muluzi. And the president was persuaded and reversed the fees from 46,000 to 25,000 kwacha. It's on the record. And that is why our president is demanding not just a cut down from the double fees, but a reversal of this increase. It will not be the first time, it has been done before. They can check with President Muluzi, he did it. So I repeat, I'm echoing what our president has made here the case. Please, DPP government, reverse this decision, because it is not in line with what we promised in the campaign to introduce free education in this country. Thank you very much. Zimo kwambiri amene wanali bwana Ntumbuka MP nthawi ino amayi abambo control kuti ndizuse national organizing secretary. Okay, fine. To our director of students, Madam Shira, it's your time. Thank you. Kuti aliuze kuti decision imene yomwe yapanga DPP yakuza modani ngeti yamba ndi Naomi Mbeya omwe achokera ku NRC kana kutimira kwa Vincent Chidebesa omwe achokera ku Bunda Sikomo Kwambiri. My name is Naomi Mbeya, and that you are NRC. The decision that has been made by the government is a huge concern for us as students who are in public universities. The first concern is loans board. In public universities, it's not everybody are allowed to bank loans board. A good example from my school, NRC, and that diploma, the AMA certificate, Sabangana apply the loans board. Only the I'm having a degree, the men are eligible to apply for loans board. Adding to that, CRDSA, because we apply and anyone who are selected as Barcelona loans board, whilst the rest of our customers would have to look for other ways. As this one, they are fund for the school fees in the like. So a good example is last semester, I've had people close to 140 Manili students, and we found that my students, my classes class, the amount of people at that time. I'm going to my neighboring areas, for example, Nikuni, Kinsabo, they would go up in Pandrama, but we should help our friends, but at least they should write the exams. So, where's our fees from 650,000 per year to 1.3 per year? I think that's not the right thing to do, because it will also be a burden for us. And the diplomas, ama certificates, as you can see, they are fees in the video. They would obviously, for the upcoming students,
there would be having a huge number of people who would be like Manili students, whereby this is only responsibility on us fees and many would favor of Kadani, it and design. That's the first thing. The second concern, you wear over in Malawi, I think education, like as a constitution, is a human right. And everybody is eligible to education. Aliese alilu fulonani or punzia. So I was thinking, okay, analeta with the secondary schools they should be like free. Then fees zinga waste a boundary when like they're not bridging the gap between secondary schools and like the universities. I'll can't waste a boundary in school is each other than secondary. Because like being honest, and when it comes to like my public universities, and I'm a country and aliese yakali secondary timalimbi kila kuti mwina mwagi anditengete ku public university fees yanga izakayorani yocheka I shouldn't be a burden kwa mangulanga. Komano, looking at the situation right now, it's as if we won't have like any other option because tipita ubu titawire ubu kulibe kusukuna kusomelinga tawire. It will just be a thing of good. I can even like go to public, like private university. It won't matter because the fees still stand on the. I think those are the things that I can say about. Jina langa ni Vincent Chigesas, nimewafuzira wa Munga campus. Nifuro za wa mbili za antu amene anotokera kwa mbili mu areas. Antu amene amukonda kusankhidwa ma public universities, mostly they came from rural areas. Yeah, so antu ambiri madalira Rose Board. Komano kuti upange apply Rose Board, it's an online process. We apply through our mobile phones. Antu ambiri amene amatokera ma rural areas, they don't have access to mobile phones. Zinawezeka kuti mwana amene antenga kumene kupita ku university sakudziwa naye university yokuza ndi mobile phone. Kuti apange apply Rose Board yamakhaza kuti sakukwanitsa amakazindikira zinthu zijakata atatseka komanso atapita kale school kuja. Akafika kumene kuja chimakhala chinthu chovuta ikafika nthawi kuti yopereka fees nditenga kuti sunapanga apply. Zikafika ene pachimene zotambano kufomano magroup osiyana-siyana. For example, Bunda have a group ya Manili student imene mostly timaenda from Bunda kufika town kusaka fees just because makazo kuti anthu ambiri afunika fees. So pakani ngati imene paliso close body omwe kuti upange apply umene upereke 10,000. Ndama imene uli munthu amene amatokera ku muti very very hard to get 10,000 kuti imene processing fee ya Rose Board. So zone zote amphena amatongo khandi uleso akathetso ndini zaku tinotote nthawi ina mazayipeza ndalama zote zijatan atsika zote anthu ambisana pange chani apply. Komanso panopana apange introduce kuti abwetsa tumada affidavit form umene ofireka form ija sungafike opanda usakatinditsa kwa lawyer sumakhala ulere timalibira inthu yoti yovula munthu amene amakhala kumudzi wambira lezero ya udamulani amusanire deposit. Anthu amene zoti amangogiva osapangaso chani apply fika university kuja ndikuwalani kwafuta. Then kukwera kwa fees kukuchoka from 650 to 1.3 million. Munthu akumudzi kuti ngati wani kupeza 10,000 kuti apange apply processing fika pena kupeza 2.5 yopereka kwa lawyer 1.3 million akaitenga kuti. Then ngati mmodzi monse ndokuzidwa kuyemphabe boma kuti unikire pamene kuti fees aonebe njena ake kuti mwina tsitsi bwinobwino kuti aliyesa ziconductors kuti akaphunzire manganda mwini. Zikomo kwambiri hapo tamva mmene akufotokozeraso ma students ati pa nthawi ina mayindi abambo ndi nthawi ya mafunso. Monga ndinanenera kale kuti tikhala ndi ma set atatu, set yoyambirira 5 yachiwiri 5 yachitatu so 5. Zikomo kwambiri. Amene ali ndi funso akhoza kungokweza mkono. Introduce and Joseph Mazizi, Capital FM. Nimangofuna kudziwa kuti kupatula msonkhano umene mwachititsawo inuyo ndi amene
boma la DPP limwagwirana nabe ntchito pa nthawi imene munali ku Reserve Bank komanso munena kuti munakhalako budget director sikuti ndi anthu achilendo kwambiri amene ali ku DPP mukwadziwa bwino mwagwirana nawo ntchito munakhalako ndi nthawi ina yokamba nawo adindowa kupatula kuwauza uthengawo kudzera pa msonkhano olemba nkhani ziko. Yes. Ndine chisomo chomwe wakwazolera nyumba malamulo yambo kumanja simukuona kuti mali kwabwino kuti anemene kutengera ku nyumba malamulo tikuzotenga chitsanzo cha running mate kuti ndi ma MP tsopano kuti ngazikambirane kumeneko nyumba malamulo. Any more takers? So, Makusake ndofanana zambiri zinamveka. Thokoze kwambiri. I think ifeyo as UTM party timaina kutenga our position and stand pankhani ya kukwera mitengo kwa ma fees ama university yathu. So as a UTM party stand yathu ndimeleta kupanjani present. We are a government, a party in opposition, also an alternative government. An alternative government, if it can come bomba, it can happen, guys. If it can be a bomba 2030, to guys. To Zapanga complete overhaul of public university building katikale. Tizaike insufficient enough investment in public university building katikale going forward. Ndiye ifeyo monga otsutsa pa ntchito yathu yotsutsa tikaona kuti zinthu zipita kulakwika akubweretsa ndondomeko zolakwika ndi ntchito yathu kukambapo maganizo athu kuti maganizo mukulakulawo ife tikususana nawo ndolakwika ena amati constructive criticism tapereka kutsutsa kwathu mbuyo mwamati wa opposition mmangotsutsa simmapereka ma solutions ndeta tsutsa taperekaso solution kuti apa mukhoza kutere anawa musaphere ufulu wawo mutere taperekaso solution imene ili ntchito yathu imene munatilemba Malawi kuti tikhale ku opposition kuti tizitsutsa tizipereka maganizo athu ndiye tapanga motero komanso munena zona both of you Capital FM and Zodiac. If also we have a presence in Parliament, we are the third biggest party in Parliament. Jotero or our members of Parliament, they are already jacked up, already set. Kutaka kupanga comment and raising this matter in Parliament. Kumano munga fotokozera my honorable running mate and honorable member of Parliament is putting how is it takes concerted effort, not just nyumba ya Moyoka komanso zibolonsi nyumba ya moja ngoyangana ambiri ndiya DPP second block ndiya my independence DPP akulasoka mbiri ndiya my independence and chipoti my MP also sound ochepa very possible kuti boma likani bulldoze a policy chipoti in minority they can lose a vote and this can go on. Kumano monga ndinalera muja kuti nkhani yoti 2000 mafiza ja tsitsilwe zinatengera inwaka university, civil society and everybody was voicing out their concerns pakana zimene zinasitsidwa kuti kota system ite inatengera mipingo
inatengera mafumu, inatengera anthu andalefe aliyense raising their voices ndi amene quota system inathera. And on that account, if we wanted to make our stand very, very clear on this matter, kuti ifeyo ndi abomawo tikutsutsana nawo maganizo amenewo, abomawo tikutsutsana nawo kwa anthu agalu kutheratu, antimene ali panali njira ina imene anatha kupanga, tawapatsa upangiri umenewo. Zikomo kwambiri kupitirira mafunso amene awiri amene wayankhidwa bwino, tipitirire kutenga mafunso. Ngati zili choncho ndiye kuti ndikhulupirira kuti zamveka bwino. Kobasi pa nthawi ino amayi ndi abambo tapemphe ona posukali kuti atisekere ndi pemphero. Let's go ahead. Thank you, Honorable, for giving this session. Okay, we take it for granted. We just pray in your name, that everything what has been said here should be implemented. In the name of Jesus, we pray. Amen. We only need a brief